Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramnokchari ngasi amuk lawbirasi Tingkhanggi Leirang 52 suba tangka Makhoi ani sa sumna thokminarei ahenbaga leisembaga ngaiduna leirami laijasu laptakna aniduna leplibadu ubada punsibada kolambadu fathadoi aduga khajik chathoi fiduna makokta haifet kopi Laijana sum kolam laga khangtha thadokhibaduda punsibasu laijada khanging laduna kaidoge kaisum taude just law dada item tamna tum chatke punsibadu makha tade laijagi makhuttu khangpai pairei yare karan tawno just law dada as thadoba laijadu satokna bahonai punsibasu nganglaga hairei khutse thadokano Adale pibani sinalaise akhoi ani gi mongse yengthokpa laini nang khangponte manungda wari am lei dada karanam tanu ikai bakhra khangu dale simbasi teini oi yoisano mani maru ani yenghandoisi ashumna punsibane yadadana laijesu punsibagi makhutuda oina kolaga tholai ani duna tholakpadu ubada leishembadu nokfet tawraga karan ngangba horai shia kingbase matushi makut ka samjinraga thoreini henba Ahen basaya bini mani hen henjilai Chakcho thogleise nanaw nupiga nanaw nupagani gyan taw nangama leibadagi aisi khongse thang bangam drabani leisembadu noklambadu chaplepi ngakna hen bada onsilaklaga kai hari baduna ahen basu thaushadana khumdai ho tumdaba mise hawdokpo wabani praman panthaiga tawdana aidi ikabu kawi laise se makoka kupe ayubasida figa hape Sidi ay sumi karektore khungangi nupine hauna lonchati fazana khanglamgani ikairu ani du sangshilai yam lemna lakpa punsibadu ani du pulladi karan ngangba horai namit singla rakthokdani yengidubu mit nadribo aidrop hapsiro leisemana fatkhumlai hera kengwa adumaiga de haino nang nungai nindra yum yoraga wari sanagadaba yam watli hauji adugi matam nate nupi thibai khaga pakhang noiga manaba yaroi Laise yumna thanamlaga aimi unaba chatoini punsibagi wadu tabada laizadu ikaibagi mamaidu nonthaki ahenbasu haijilai power di maini akhoida chause leishembadu ahenbadu ansilaga as henba magi sidi fazana hatlene yare kengba inaw nupi mamangda khut thaningde yum yoraga khangni nang chenbe yare ko khangde aina pangde ahenbadu laizada huirap yenglaga dacho Itay masikaino ituk thaida plan manungda khara honare makok sangawena haibani chatna batawsi leisembasu laizide yenglaga yam fingna hairei nang saina hairu adu kengba ai gari thojilake chatna batawsi tacho itay mudo fazana sambiro trolley do ai inbige se eluse ahen basu punsibadagi trolley do lawraga elli leisembasu mang thakre punsibasu thaushadana laizagi lengjumda sat lengolai Laijasu ikhang khangna punsibade yengkhalaklaga dada wangangano kok ngabu heni Laijasu makha tarudre ani du thokminarei leishembasu gari du thaujilai ani du sumaning shitida oina kakhatli Laijadi gari du thauba hobaga mamittu kanna ushili punsibasu shituda makok tu ngatharaga laijana tumlibaduda munna yengi Leishembasu gari du thauna front mirror duda tungda tongliba ani duda huirap yenglaga nokfet chutauri ahen basu leishembada yenglai leishembana nokfet tawbaduda teye huran mit yengengano khangiko leishembadu mamittu haifet kuplaga sebagadi matau mandana yam tawbasida nokningba training to horo tayaisu yengna kanaroi hai siranturan yamngangno ani dugi wari duda punsibadu talapna hairei Noeni na ngangbiro lointai ko gari driver gari do sasato nanaw nupise gari tongba yadabani tongli binong sa tumilayo kok ngawbase kem taningdabani wari lepo ani du sunok mi tawduna mamai du leithoknei punsibana wangangano haibaduda tumina leinakre ashumna lakpana yum yore gate mapadu yawbaga gate to hangdoknaba gari gi hondu titit khongbaduda laijesu mit khangsingsing lai mamittu uirum tawraga akoibadu haifet yengi Gate thousand baduda nang hauridagumna mamai du sat leithokduna lembigi fura mapaduda mamitu shilaga thamoida tablap sonjai mama aikhoi muglai namaubu jacksina senabiu ko aidi kaisu khangde mama na namaubu thauna hapiu ko Punsibana mama kaubaduda masu kaukrabani wahisi machinda tablap soladuna laibak katli
Gariga hon makhonduda Rasidu simungdagi chenthorei sumangda garidu khami ahenbaga leishembaga kumtharei ahenbana maningda chensinduna luggage tu lokthoknaba honei punsibana hana kumthai mamai don silaktuna makut namadu tingthoklaga Laiza kumtharo ngamloidro nako ngaurira Laizadi masu hainingdre masadu ipat pathare uirum punsibada yenglaga ngaude haibagumna mangaktu fatfat hairei Lairiba fibam dudagi hogatnaba makoktu kitang chaptharakpada Mangolda Rasina machin pethoklaga leplibidu ubada Laizadu masadu khangkan kangkhalai makoktu chaptharaga nando leibra huirap yengi Punsibasu Laizana mamitu Mangolomda yengbaduda mamaidu sat leithoktuna Mangolomda yenglai Rasi su machindu fairaga leirambaduda punsibana yenglakpaduda sakfamdu khangon ansili Leisembasu Mangol kakhatkrabani ahenbadu luggage su chinglaga Tacho, Jangslaw. Punsibadu masadu itak takatna. Hoi. Sumangda ritana may oknaba kabardusu may chak losinga kadori. Punsibasu mamaydu laizida mo ansili. Laizisu nandu udabaduda rasigi mamang natawyaw na keshinarei. Dada. How, kaidorage, kumlakpa ngamloidro. Ngamaruye, koksa, yam ngawe. Punsibadi matoy na ngamdraboy khali. Adudi thanglaga pushin batarine. Laizasu peri makoktu nomlaga. Hoi. Punsibasu laizabu phaibamnana pamlaga changlai adu ubada rasidu machindu pethorei wakhaldasu khali. Is pamlaga changlai nehe. Imai pema. Sakta sinasu naurimnena tawri. Hayeng tangaire nang khanggadawba. Punsibana laiza pamlaga changlakpadu Mangolda lepliba ahenbaga leishembagadu khangyengnaraga yadeko haibagumna mamit anidu kupnai. Ritasu nokmi. Sana, mahido kalo. Punsibasu thawshadana mahido kalaga Mangol kakhalai rasidu yam thawai waba sadana. Sana, laizidubu kaidorage imabu masa nungaitabro. Rasigi khonjalda tabada laizidu mamitu shilaga leibani machindu haifet chinglaga noi punsibasu thawshadana khumlam'i. Kasin tawde, flight tonglakpagi makok ngaubagini. Wahisi hairamnaga rasigi paukhum ngairamdana imungda prap changsinki ahenbaga leisembagasu noki anidugi matung inaki rasidu thabak yeiraga imai pema ai ama leirise karimta khangdaba makai nupi se thanglaga pushinkine nati moigi sibu tasingna nungsinaraba zala nungsinarasu aina tokai tahangani nangna ibu angang macha sanabagumna sanakhiba aigumbagi saraibu lawai nupi pepet lawbi nang inba ngamgadro Machinda tablap sondana rasidu khoshaunana imungda chanki leisembaga ahenbagadi chakhumlamda changkhare ani duri roomda changlai punsibasu laijabu phamungda tapna thami laijasu mamitu tapna pangthorei punsibadu laijagi mamaiduda yenglaga laija chakhana chagera laijadu makoktu hairaga chaning dieda pukse ithan thangale numidang oina charge numitsu tadoro sibu oh Adudi aidi kitang charuge ahenbaga leishembagasu chakumda changsinkhre ai chadradi nungairaroi hoi charuro nang nasadu ipat patharido lujathokero lujathoke dada chak chabiruro ai lujarurage hoi washroom phabu changma ngamgadro thanguro laijadu noki longna hogatlaga ngamni hojikidudi aina thangan gyawna thanghanbane punsibadu nokthorei adumaina tawba ngamboyuko mina ngamhangano Pare, luzathoro. Ising yam koina tingano. Nungshit mayam sa fugrabani amuk nani. Hoi. Ashi hairaga punsibasu makada kumthakre, laizasu washroom da changkre, luzaba loiraga makada kumthade, kaduda shumlay. Punsibasu chak toklaga kakhalai, masadu iru luthoklaga, Ningthoubi unaba chatkre, punsiba hek chatkibaga laizasu thongdu manungda loktokshulaga thami. Punsiba chatkre khangbagi rasidu Laiza hoigi kaada lai thonglo laga leirambaduda thonglo laga leine tummi jalo sibo amukta bu kogine Laiza su sum phajana khumlai taima chak chadadi kaidorage ima ithan thangalena tawbani ngak patharaga numidangi oina charage nene do champhutla kainomta phutpiyona haibiramo ima Laizagi wadu tabada rasidi ngakpada lori mamitu khanglaw lakthoklaga masadu tarang chatli wahi amata khumlamdana mamaidu laithoklaga makhada kumthaki Laizasu rashina tumina laikibaduda machindu khumjillaga thik noi
Numidang wairamgi duk thaba matam oirakpaga laijadu taptana keraga makhada kumtharai. Rita su duk thanaba firol asengba setuna thorai. Nine ai khoiramlage. Aima nang nasa nungaite hairaga kaigi kumlaino nene sum tawragese. Jojo potharuro. Yani nene ai kisum tawdre. Adunine imagi furase nahan kai duk thadabro. Laijagi wahangduda Rita du mamaidu luktharaga thade. Laijadu pishumani du sukchilaga karige. Laiza kona sanarsi ai duk tharuki. Laijadu Rita gi makutu ta faraga nene ai thaluge imungsigi chana kanglonse khara torisu semdokningbagi dama nene da byabar kai bathabak toroklabasu nene na ngakpiu ko. Rita du ingangakna Laiza Mangul nakanda leiriba ka machasida leiriba ahan marigi photo se kana kana ginu nene. Rita du laijagi mataudu dangakpasu fawi ingangakna sumkhumlai. Sargi mama mapaga medamgi mama mapaga. Laijadu nofet tawraduna oh yar nene chak thonga piramo ai su duk tharuraga changlage. Hoi hoi. Laijasu nokmi chatki lai khurumba loraduna mangolda leiriba ka machadu da changlaga photo du da thetiba mingsingdu haifet paraga nandogi mama mapagi photo du khak duk candle tharamlaga thorai. Aduga lembigi furada thawai yauna duk thanaba honaringai rasidu kadai chatlubanu khangde hanjulai. Laijana duk tharibadu ubada machindu pethoklaga nangumanasu aingonda thaudaba nungaini nanembuktuda aigi thawai sidari kanbi haiduna bornijo. Rasidu garidagi kumtharaga laijada fairap yenglamlaga imungda changki. Laijasu imungda changlai firol asengbadu hongdoklaga chakhumda changlake tawbani adubu chakhumda rasi leibaduda mamaidu sat leithoklaga moigi kado oina kakalaktuna leiri makhada kumlaktre. Rasidu afabi sadana henjang semi henjangdu semna thongjillomda laija changakpra huirap siyengi. Henjangdu thongba haurafau laija changlaktabaduda rasidu sauningbadu fathaba ngamlaktre. Rita mausi kaidore haibano. Rita du mamaidu sat leithorai. Madam masangamde haidaine. Ngasai kok ngawbadura pharamlani dudi aina halakpada duk thauri dudi. Rita du tumina laikre rasi su makha tarai. Mi singse chumna leinaba phai. Ai ba haizo hairadi usitradine usitabagi thokpa sum tawrakani. Wahai se hairam nagar rasi du fuk hogalaga thokre. Rita su rasi de yenglaga tablap ngaw hawi. Aikoi medam sibu nomata phaba wakal khanba hitabasibu kamtauduino mausida mani yengliba miting siga hayeng henbagi du laklaga medam na tawduido aidi mitta ure. Laija su ngahak leiraga chakhumda changlaktuna Rita gi mateng pangshinbi punsibasu halakle punsibagi mamangdari rasidu laijabu harau adum tawi. Ashumna chak toklaba matung thabak ingkhang pumnamak loiramlaga laija du rumda changlai. Phamongdu sat kanthok tapna kakhatli mon mayadagi phone du paikhatlaga punsibagi number du da call tawi punsibasu paikhalai. Dada kadai da leibano makhada babaga wari sanariye. Oh aduri thamlage. Ai kara done. Phone du thamlaga laijadu kangthondu da makok tu nga tharaga phami punsibasu ngak leibaga changlai. Laijada haifet yenglamlaga washroom da changki. Laijasu wangangde punsibaga maga kapminaba photo du yenglaga nokmi mamittagi mapidu tap tari machindasu taplakna soli. Dada hayengdagidi dadaga lapnana leirani ko. Dadabu mikup amata udana leibang hamdaba thamoy shishu upai leita ka phawrani. Dadana inakta famlaga lairik takpibadusu hayengdagidi phanglaroi ko. Asuk chawba kasidasu ithanta lehorani. Phamung sidasu dada yaudana ithanta tumhorani. Hey sir, taibangbu sembiba mapu. Asuk nungsiba dada nanga matam khara lapnaraga punsigi pandam amagidamak thangliba khongthang ase mai pakpadi oijage ko. Taibang mapu nangna thaujanbiu ko. Tarakliba mapidu sasat taithoi mamittu yengkiba amade yenglaga manglaga lei. Guli jarbo. Punsibana hairakpani laijasu khangpre khangi. Ha, kay haibano. Kaino, nasado itak takalidubo, kari tawrage. Laijadu sakfam du khangon oli nokfet tawraga. Kays tawdiye. Guli jarbo na hangmuni. Chare. Guli singse changlai na chabo kauni ko.
ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯌꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟꯕꯤꯔꯒ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯎꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯜ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯪꯈꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯠꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇꯨ ꯅꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯗꯗꯥ ꯍꯥꯎ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒ ꯎꯅꯔꯝꯂꯒ ꯄꯨꯡ 11ꯗ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯝꯍꯦꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯗꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯨꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯦꯜꯂꯣꯏꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯤꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯨꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯛꯀꯤꯅꯤ ꯂꯥꯠꯆꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯅ ꯍꯥꯞꯇꯧꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯀꯞꯇꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯗꯗꯥꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯩꯕꯨꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯣ ꯗꯗꯥ ꯑꯥꯊ꯭ꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯔꯦ ꯗꯗꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯗꯗꯥꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯞꯇꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯗꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯅꯪ ꯀꯞꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯁꯦ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯐꯠꯐꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯗꯗꯥ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯕꯦꯠ ꯕꯣꯛꯁ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄꯨꯡꯁꯤꯗꯤ 12 ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯊꯦꯡꯉꯁꯦ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯨꯝꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯏꯕ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯂꯦꯡꯒꯣꯜꯂꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯋꯥꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯔꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯗꯥꯒ ꯂꯥꯞꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯄꯨꯡꯖꯥꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯡꯄꯪ ꯄꯪꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯊꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯗꯗꯥ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯒ ꯗꯗꯥꯒ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅꯔꯅꯤꯀꯣ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯗꯗꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯅꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯦ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯌꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯦ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯗꯥꯅ ꯑꯩꯕు ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯈꯥꯝꯖꯔꯤꯌꯦ ꯗꯗꯥ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯐꯠꯐꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯂꯞ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯗꯗꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯥꯎꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯉꯁꯤ ꯗꯗꯥꯒ ꯂꯥꯞꯅꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯗꯗꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏꯌꯦ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏꯌꯦ
ꯑꯍꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯝꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯌꯦ ꯗꯗꯥ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯗꯗꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯈꯥꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯧꯔꯦ